blang hăng tơlơi khăp ing. Mơnit anai kơmơi kiăng ruă ruai biă kơ hrơi Noel mơnit anăp. Anŭn yơh ta ƀuh ră anai lĕ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ mơ̆ng thŭn anai hlơi hmâo tơlơi đaŏ ta ƀuh anŭn, ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ ăt ñu hơ̆k mơak ngui hrŏm Noel mơ̆n. Yua anŭn ană Jrai pê ta mĕt wa ah, ta dŏ kơƀah lu mơta tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀơi lŏn anai. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơbơi, mơi kwưh kâo kơ Ơi Adai, brơi kiăng djru abih bang phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu hmâo đaŏ. Brơi ih hmâo pran jua hăng tơlơi ñrăng pral, grăp hrơi mông. Anŭn ta ih ƀuh lĕ kơ bruă anai mơi dŏ tơngah lan anai lĕ, Yuan pia 24 trên 24, mơguah rơtlam, mơguah rơtlam, grăp thŭn, grăp blan, kơ tơlơi yơt lê, kơ bruă tơlơi pơhing anai. Anŭn anai lĕ kâo dŏ pơ sang kâo pô, sang kâo dŏ anih, phòng kâo pĭt đih anai mĕt wa, kâo pơčrang brơi ih ƀuh anŭn mơ̆ bruă anai. Anai, rĭm hrơi anai anai, dŏ pơ anai. Arăng ruă ruai lĕ đa nao pơdih, arăng pôl mă bruă pơdih, pơ anai đa lĕ tơ anŭn tơ anai, samơ̆ ih ƀuh lĕ anih kâo dŏ mă bruă tơ anai đôč mĕt wa. Yuan pia đơn giản đôč yơh, mă bruă anŭn mơ̆ng máy móc anai. Tơlơi mơđung thưr grăp hrơi mông. Anai ƀu hmâo tơlơi kiaŏ tơlơi tơdah ta hmâo tơlơi rơngai lĕ anŭn ƀu djơ̆ tơ anai ôh. Ăp ñu mĕt wa. Tơmơi dơi. Anŭn yang ta ƀôn sang ah, pap ñu ruă ruai kơ hrơi anai lĕ jing kơ bruă, ruă ruai hmâo tơdah iâu đe mơ̆ng anih đah ñu mă bruă. Anŭn tơlơi ră tơlơi biă tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta, tơdah ta hmâo ôh hmâo tơlơi mơak. Yua dah tơlơi hơdip Jrai ta kiaŏ tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ta ka hmâo tơlơi đaŏ ôh đưm đă hlâo dih lĕ. Ta anŭn blan pă, ta ñum pai dê, anŭn hrơi hơ̆k mơak ta. Tui Yuan mŭt tơma hăng ta kơ tơngă, Yuan mŭt tơma hăng ta lĕ hrơi Tết, mĕt wa, ta kiaŏ tơ Yuan mơ̆. Pơ ta hmâo hơnai ta hmâo tơlơi đaŏ, ta ñu iâu Noel. Tơlơi anai yơh yôm phăn kơ abih bang, tơlơi đaŏ Noel anai. Ră anai đaŏ tăp năng ană ƀôn sang ta ka thâo krăn Ơi Adai tơ mơ̆. Samơ̆ ƀuh arăng ngui Noel, ñu ngui tơm sa tơlơi yôm phăn kơ abih bang pô hlơi ngui ngor kơ hrơi Noel. Anŭn tơlơi Noel anai lĕ lu ană ƀôn sang đa prăp mĕt sai huă ñăm ƀơ̆ng, đa prăp mĕt sum ao čut, đa sum ao, prăp mĕt sang dŏ, kiăng hiam anai dih. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu ngă tui ƀuh, ñu kơt ñu ngă tui, ngă tui lĕ yua dah ană biă ñu kiăng ƀơ̆ng ƀañ anai. Kal čut sum ao hiam kiăng đĭ găp mơ̆, tơlơi dih mĕt wa. Anŭn tơlơi ruă ruai tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn yơh, abih bang bruă. Yang jai anŭn lĕ, yang hrơi ka ƀă tlam, rơmô ka păt kơ pơwar ôh. Ta đaŏ Ơi Adai kơ kai. Ñu ƀuh mơ̆ng bruă mă hlâo. Anŭn kah mơnuih lu mơnuih sa tui đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi ră tơlơi mơtam mơtam thưr kơ ană čar kơmar ƀôn sang Dêga ta anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi phiăn. Anăm wơr bĭt ôh kơ bruă mă kơ ta pô, tui kâo dŏ tơnah lan anai anŭn, tơm thŭn kâo dŏ anai anai. Ăt Ơi Adai ƀu lĕ reh kơ mơ̆, ayŏng adơi ta pơngŏ pơyŭ đa hĭ djru biă biă hmâo tơlơi hơdip truh kơ anai mĕt wa. Yua dah kâo ƀuh kâo anŭn lu ayŏng adơi ta, kâo thâo khăp, thâo kiăng. Lu mơ̆ mơnuih hil nač mưč. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ƀu tŭ yua tơm ñu ƀing mưč ta anai, ƀing ñik ñak ta lĕ ƀing ñu čơnơ̆ pơdơi tơ ñu. Đa ñu thŭn tha anai, đa ñu rŭng ñu dŏ pơ Thái ñu glĕ mơ̆ ñu ƀu yơh. Đa dŏ Việt Nam tơ đa djai tui đa. Tơ ƀing mưč ta ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruai, mơnuih sa ta khŏm tŏ kơnang ta anăm rŭng răng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt tơ arăng mưč kơ ta ôh bruă ta nao lĕ nao yơh. Abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anai, ayŏng adơi mĕt wa. Ta hơdip lŏn ala anai lĕ, tơdah bruă ih ngă ƀu djơ̆ ôh, mơ̆n ñu rai luč mĕt wa. Samơ̆ tơdah bruă ih ngă djơ̆, ñu hmâo rai ôh, ñu hmâo rŭng ôh, ih kơ ngă nanao. Anŭn anai arăng lĕ, ƀing kơnuk kơ ƀing ană ƀôn sang ta ñu hmư̆ asăp Yuan pơhiăp. Ñu lĕ ƀing mă lư, ñu lĕ ngă bruă kiăng kơ prăk. Prăk anŭn ta kiăng ƀơi mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh. Prăk yơh ta hmâo tơlơi hơdip, ta hơdip lŏn ala anai. Hlơi pô lĕ ƀu kiăng kơ prăk anŭn pô anŭn kơ djai laih. Ƀu thâo kiăng prăk ôh anŭn. Samơ̆ tơlơi prăk lĕ, prăk lĕ phara kơ prăk. Prăk lĕ tơlơi pơhiăp ta, laih dơ̆ng tơlơi čuh lŏm, hăng tơlơi hmâo ngăn biă mơ̆. Anŭn kah thâo hơdip, tơdah ta đĭ rơdêh, ăt hmâo prăk mơ̆ ih tui sang. Pơdah ih đaŏ Ơi Adai, ih pơyơr prăk mơ̆, kiăng Ơi Adai brơi tơlơi mơyun ih. Anai yơh. Abih bang yua prăk. Tơdah lĕ ƀu hmâo pô hlơi kiăng prăk anŭn, pô ƀu djơ̆ mơnuih rah mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi ră tơlơi ruă ruai mơtam mơtam biă ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ta pơñen, tơlơi hơdip bruă mă. Laih dơ̆ng anăm rŭng ôh, pô hlơi ñi kơ ta ñu mưč ta, pô dah tơ anai, pô dah tơ adih tơ mơ̆. Brơi ta thâo. Tơdah ta hmâo pran jua ŭn du, ta bơni iâu laĭ pơ gơñu. Bơ tơdah ta hmâo pran jua ŭn du, pran jua hil nač, ta kiăng anăm hmư̆ hiăp gơñu ôh, ta weh ruă hĭ gơ̆. Anŭn tơlơi yôm. Tơm abih bang bruă tơlơi mưč, tơlơi ñik kơ ta, lĕ ƀing anŭn lĕ ñu support lĕ pơ ñu, ƀu hmâo đuaĭ pơ ta ôh. Mrô sa ta anăm hiăp kơ lĕ ñu ôh. Tơ pôl hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mčŭt tăk ayŏng adơi plơi pla ta anai. Ñik kơ mơi. Mơi mơhil kơ ñu ôh. Yua kơ mơi mơhil kơ ñu, ñu ană Đê, ană Jrai ta mơ̆. Mơi hil hơnai ƀing Yuan rŏh pơdjai ta anŭn, Yuan anŭn yơh mơi hil ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ mă bruă hơnai. Tơdah mơi hil kơ ñu, ayŏng adơi ƀôn sang kơ tŭ yua kơ ta, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah tơlơi tŭm klông kơ mơi tơlơi ruă ruê kơ tơlơi ruă ruê tơlơi hơdip anŭn tui mă đĭ mơ̆ng rup anai lĕ mơ̆n hĭn anai lĕ, đa lu ñik kơ mơi, đa lĕ ƀu thâo hră, đa lĕ kơ hiăp kơ mơi kơ lĕ đa lĕ, ñu yap hiăp mơsĕ hăng sơdai brot keng lôč ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ kơ mơi. Anŭn tơdah hăp, tơlơi ta hil ta nač kơ tơm ñu pơhiăp anŭn ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, yua dah hơget lĕ. Anih lĕ abih tơbang anih tơlơi lông lăng, lông tŏng đuaĭ. Ta ih hil, ih rŭng pơdŏng hĭ ñu, ih rŭng hĭ tơlơi pơmĭn ih, tơ ih ƀu kiăng bruă ôh. Anŭn yơh. Anŭn yơh bruă tơlơi ñu pơhiăp lĕ bruă ñu. Ta anŭn nao nao ih pơanăp. Khă dah mlŭk, khă dah rơgơi tŭ, tơlơi thâo ta lĕ ƀu djơ̆ thâo kơ ta pô ôh. Tơlơi thâo ta tơbiă mơ̆ng Ơi Adai ñu brơi. Bơ tơlơi thâo lŏn ala, ta păt ñu ƀu dua. Mơ̆ lah. Tơƀuh ñu pơlŏn, kơ lĕ. Pơlŏn lah. Djơ̆ anŭn mă, mă djơ̆ anŭn. Anŭn lah. Pap ñu ayŏng adơi, ruă ruê hmâo ană biă yâo dih. Kơ tơlơi yơh tơlơi biă, kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Anŭn yơh tơlơi lu arăng lĕ tơña kâo, ƀơi, ƀing mơ̆ng cộng sản ñu kơ mă lư ñu dŏ ô čuôt lah. Anŭn ñu djai kơ kâo. Anŭn yơh mơ̆ng anai kâo pơčrang kơ ih lăng. Anai ñu ô čuôt yơh anai, mơi dŏ anai. Tơlơi mă bruă anai kơ dŏ anai. Tơlơi arăng pơhiăp ih anăm tui ôh. Arăng hiăp anăm tui, anai tui brơi ta thâo păng kơ bruă lŏn čar ta pô. Khă dah mlŭk mơgu met wa khua mơtuan ta, čih ô, ƀu wil, ƀu găl ôh. Abih bang bruă anŭn Ơi Adai tŭ tiăp triă laih. Yua dah rĭm čô ta met wa. Pôl ta nao mă bruă ră anai Ơi Adai ñu brơi ta tơlơi thâo phara phara. Đa thâo bruă anai, đa thâo bruă adih, samơ̆ abih bang bruă ñu arăng gŏp ƀĕ sa ñu jing mơ̆n. Tui anŭn, tơpul tơlŏ djuh, ta ană sơi ră anai ih thâo laih. Tơdah sa tơlŏ prŏng đôč anŭn găl đôč ih tŏ pô thâo ñu hmâo rơñăm ñu mơ̆n. Anŭn kah ñu thâo jak, jak anŭn kah ñu thâo ƀơ̆ng ih tơlŏ prŏng anŭn. Ta hmâo phara, ñu hmâo dŏ ƀing pơtô. Ñu hmâo ƀing mlŭk mơ̆n. Anŭn kah ñu ƀu kơjăp kơ ƀing thâo thai dih ƀing rơgơi dih. Ƀing mlŭk tŏ kơ ñu ngă, ƀing mlŭk tŏ lĕ, ñu djru mơ̆ng tơlơi prăk. Ƀing rơgơi lĕ, ñu djru mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Ƀing thâo lĕ, ñu djru mơ̆ng tơlơi gum gôp. Ƀu yơh. Phara, phara Ơi Adai ñu brơi ta. Samơ̆ ta lĕ mơnuih dang, mơnuih ta anai pơmưč hĭ dang ta pô. Đa ƀuh kơ pơtô, đa ñi kơ pơtô yơh. Đa kơ jŭ, ñi kơ jŭ yơh. Đa kơ ber, ñi kơ ber, đa kơ sat, ñi kơ sat. Ƀu ôh met wa. Abih bang bruă Ơi Adai mơ̆n dăp laih kơ ta. Ta anăm huĭ, anăm kơdŭn, ta khŏm lăng lŏn anăp. Ta khŏm pĭn, ană ƀôn sang Dêga ta pô. Ta anăm lăng kơ arăng ôh. Yua anŭn tơlơi mơi dŏ anih ta anai lĕ, mơ̆, ƀu djơ̆ kơ ring kơ mơi ôh lu mơ̆ ayŏng adơi ta. Met wa khŏm dŏ ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, arăng mưč mơ̆ phara lắm mơ̆. Samơ̆ tơlơi anŭn ih anăm lăng ôh. Yua dah anih ta plŏng tŏng ƀă. Ƀu djơ̆ anih ta dŏ lŏn ala anai lĕ. Anih truh ang. Anih ngă hiam, anih ngă prŏng, anih ngă pơtao, anih ngă pơsư ôh. Anih lĕ brơi ta dơ̆ng lŏ gŭ dơ̆ng rơpô. Anŭn tơlơi yôm kơ abih bang ta. Ka hmâo tơlơi dưi kơ ta ôh. Yua ră anai lĕ arăng kiăng brơi tơlơi găl ta kơ ta pô, samơ̆ ta lĕ ka thâo djă ôh. Yua tơdah arăng brơi hĭ ta tơlơi dưi kơnh tăm lĕ hiư̆m pă. Lu, Jrai pơdjai arăng Jrai, Đê pơdjai arăng Đê mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua ta kơƀah tơlơi thâo hluh. Yua ta bă hăng tơlơi pran jua hil nač. Bă hăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ƀah ta đôč ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ pran jua ta hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Yua anŭn Ơi Adai ñu pơkhăng hrơi tai rơmông biă. Brơi ta gir biă mơ̆ng thun blan anai ta či hmâo tơlơi rơngai. Anŭn met wa anai hlâo mơčih mông kơ tơlơi mơ̆ tơlơi biă mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ mơdah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp yơh.